Dzisiaj planuję skoczyć na pustynię siedlecką. Zobaczymy, jak tam na piaskach się jeździ. Kuponki już są ateki, także powinniśmy dać radę tam po piaskach trochę pojeździć. Trochę mam obawy, bo nie mam wyciągarki, w razie czego. Jestem też zdany sam na siebie. Zobaczymy, czy się zakopiemy. Jimny jest lekki, więc może nie powinno być jakiegoś dużego problemu. Oponki powinny, nówki fajnie śmigać. Jakieś ślady, że było jeżdżone, są. No i lecimy. Mam 70 km taką fajną trasą widokową na pustynię, prosto z Ogrodzieńca. Ta trasa jest, no tak powiedzmy 50/50 offroadowa i onroadowa. Kurde, pełno pajęczyn na mnie. Nie wiem, czy w ogóle coś było słychać przy otwartym oknie, ale jadę traską z Ogrodzieńca na pustynię siedlecką, taką trasą 50-50 offroadowo, onroadową. Fajna traska widokowa. Zobaczymy, czy w ogóle uda się nią całą przejechać, te całe 70 km. Często z tymi trasami jest tak, że no, trzeba mieć naprawdę wypasioną brykę, żeby się tu przedostać przez te wielkie kolejny. Zobaczcie, skałki. Może sobie podjedziemy pod skałki. Czasem mam tak, że gdzieś dojadę do jakiegoś miejsca w lesie, przez jakieś błoto i nagle się okazuje, że no dalej już nie ma szans i trzeba zawracać. Zobaczymy, jak będzie na tej trasie. Coś tam się udało podjechać. Same skałki. Prawda, to jeszcze nie jest pustynia, na którą jadę, ale jest tutaj taka traska. Zaryzykowałem, wjechałem. Śmiga to fajnie, nie zakopuje się. Mogę nawet dohamować, potem wystartować. Jeszcze się nie zagrzebałem. Tutaj są takie fajne pagórki. Można sobie wjeżdżać do góry, na dół, śmigać. Napędzik 4x4 ładnie tutaj wszystko ciągnie. Przetestujemy sobie znowu asystenta zjazdu. Napęd na 4 z reduktorem. Włączamy to, powinno się zaświecić. O, tam się świeci takie zielone. No i zjeżdżamy sobie teraz. Ja puszczam sprzęgło, puszczam hamulec i samochód sobie sam dohamowuje każde koło niezależnie. Ja teraz zjeżdżam ze stopu narciarskiego, starego, już nieczynnego. No i bez hamulca, bez sprzęgła. Ja się zajmuję tylko sterowaniem kierownicą. Tutaj mamy dość stromo. Prędkość jest utrzymana na 10 km na godzinę. Tu jest no naprawdę stromo. Więc zobaczymy, czy Jimniak da radę utrzymać tempo 10 na godzinę. Co ja mówię? To jest 5 na godzinę. On jedzie teraz 5 na godzinę, a ma dość stromo tutaj. 10 na godzinę chyba utrzymuje, jeśli jest napęd 4x4 high, a na low utrzymuje 5 na godzinę. Tutaj się robi stromo, trochę błotka jest, ale raczej jest suche, więc nie ma problemu. Jak widać na takiej suchej powierzchni, to rewelacyjnie działa ten asystent. Zobaczcie, jak to za mną wygląda. No i fajnie, bezpieczne zjeżdżanie ze stromej góry. Ciekawe, zobaczymy, bo idzie jesień, zobaczymy, jak to w błocie będzie działać, ale na suchym petarda. Trochę gałęzi mamy na drodze, więc zrobimy sobie szybki test siekierki. Zobaczymy, czy się do czegoś nadaje, bo w zasadzie to dopiero ją kupiłem. Taki tomahawk. Zobaczymy, czy da radę rozwalić parę gałęzi. Teoretycznie to nic takiego poważnego, ale ta gałąź jest dość duża i może po prostu
odprysnąć i uszkodzić nam lakier, więc spróbuję się tego pozbyć. Kurde, jestem pod wrażeniem. Bardzo szybko poszło. Takiego tomahawka znajdziecie na Militaria. Szukałem trochę małych toporków, które są w miarę poręczne i też fajnie wyglądają. No i znalazłem taki na Militariach. W ogóle nie ostrzyłem go jeszcze. Przyszedł domyślnie w miarę naostrzony. Ja jeszcze sobie muszę tutaj wymyślić jakiś fajny system zaczepień. Między innymi właśnie takie rzeczy jak toporek, czy jakieś tam sakwa dodatkowa, jakieś karabinczyki tu mam, jakieś inne takie pierdoły. Mam tu kilka tych bungee, one się też często do różnych rzeczy przydają. To jest skrzynka, o której jeszcze później trochę więcej powiem. Generalnie założenie jest takie, żeby tutaj były narzędzia. Ale może o całej reszcie to powiem w jakimś osobnym odcinku z mojego wyposażenia. Jestem na pustyni siedleckiej już. Szybko się już noc zrobiła, ale znalazłem fajną miejscówkę. Jest tutaj też drewno, także myślę, że jakieś ognisko sobie odpalę. Widać, że ktoś już tutaj robił ognicho jakiś czas temu. Miejscówka jest taka, że nie powinien mnie chyba nikt rozjechać. Ale wow, ta pustynia, chyba będę tu częściej przyjeżdżał. Wyjechałem na tą słynną dużą górę. No, ktoś powie, że ziemniakiem to żaden wyczyn, bo ziemniak jest lekki. No i faktycznie nie był to wyczyn. Ciśnienie w oponach 1,8, a na górze mi powiedzieli, że lepiej mieć koło 1 bar. Także też sobie trochę spuściłem. Na 1,4 też nie przesadzam. A teraz muszę już rozłożyć namiot i zrobić sobie tu mini obóz. Siemano. Jesteśmy na pustyni siedleckiej. Pogoda jest całkiem spoko. Jest 7 rano i zaraz uderzamy w jazdę.
teraz jadę w tamtą stronę. Zobaczymy. Przydałyby się tylko jakieś osłonki tam na michę, na jakieś inne elementy tam na podwoziu, więc pewnie ja się w to zaopatrzę. Co prawda tutaj fajnie po tym piasku raczej nie wystają jakieś korzenie czy kamienie, no ale to w tym miejscu tak jest. Do czasu aż się nie trafi na jakieś takie miejsce, gdzie faktycznie walnie się w jakiś kamień i coś się tam gdzieś urwie. Jakieś zabezpieczenie podwozia też w sobie będę robił. No, fajne takie miejsce do pojeżdżenia, sprawdzenia swojego pojazdu i w zasadzie swoich umiejętności też. A że ja nie mam umiejętności, a jakoś przejechałem, to chyba świadczy o tym, że Jimniak to jest petarda. Około 1,5 mam. Teoretycznie w piasku można zjechać, z tego co mi chłopaki tutaj wczoraj mówili, do 1 bara, ale ja sobie zostawiam trochę więcej, bo Jimniak sobie tu w miarę daje radę. Nie zakopałem się nigdzie, no może jechałem przez głęboki piasek, taki sypki. No Jimniak jest lekki, więc on naprawdę trzeba się postarać, żeby go zakopać, albo trzeba być bardzo dopakowanym. Chociaż ja tych bagaży tam trochę mam, no to jest może paręnaście kilo. Zobaczymy jak przyjdzie buda na górę. Ona waży coś koło 30 kg. Pewnie jakieś dodatkowe rzeczy jeszcze wejdą. Z 50 kg myślę, że ten samochód przybierze, no ale to tak naprawdę tak jakby mieć pasażera, więc nie sądzę, żeby jakoś bardzo to wpłynęło na jazdę terenową. Jeszcze się przejedziemy w jedno miejsce, bo chcę nagrać, pokazać Wam, że tutaj w Jimniaku jest bardzo fajny kąt natarcia. Pojedziemy sobie tutaj po takich wertepach i zobaczycie, że no, z mojej perspektywy, jak widzę takie muldy, to wydaje mi się, że przywalę zderzakiem. To jest jeszcze malutkie, to co tutaj jest, ale pojedziemy za chwilę na większe i chciałbym to nagrać, żeby zobaczyć, czy oram tym zderzakiem, czy nie. Bo tutaj z takiej perspektywy to wygląda, że ja pierniczę. Na pewno zaoram i się zatrzymam. Ale nawet nie słyszałem, żeby gdzieś coś tam zahaczyło, więc możliwe, że jest w ogóle większy prześwit niż mi się wydaje. No i jesteśmy w tej miejscówce. Zobaczcie. Z mojej perspektywy wygląda, jakbyśmy mieli zahaczyć. Może się już trochę przyzwyczaiłem, ale wczoraj jak tędy jechałem, to wydawało mi się, że będę haczył. Będę haczył i to mocno. Natomiast dzisiaj jak jechałem, to już aż tak nie było. I co? Zobaczymy na wideo. Pewnie prześwitu jest więcej niż mi się wydaje. A przy okazji widzicie, jak to jest nagrywać. Cyk. No i trzeba teraz wracać. No, także
wcale jazda samochodem nie jest bardziej ani mniej męcząca niż jazda na motocyklu. Też można pobiegać, też się można zmęczyć. Jadę teraz z napędem niezapiętym, czyli tylko na tył. Bieg pierwszy. Ciśnienie opon spuszczone do 1,5. No i tak to wygląda. Dalej się nie dojedzie. Tutaj już po prostu to nie wyrabia. Więc wrzucamy sobie napędzik. Cyk. Tam sobie coś przeskoczyło. Zobaczymy, czy na high wystartujemy. Bezproblemowo. Zapinamy sobie trójeczkę. No i jazda. No i piknie. To już będzie wszystko na dzisiaj. Ja się powoli zabieram. Lecę na chatę. Będę montował. No i dajcie znać, czy chcecie oglądać więcej filmików z ziemniakiem i czy chcecie zobaczyć modyfikacje, akcesoria, jakie będę instalował i tak dalej. A myślę, że zawsze podczas tego, mimo że nie jestem obeznany w tematyce 4x4, to myślę, że jest to fajny temat, bo ci, którzy zaczynają, to również mogą się czegoś nauczyć, dowiedzieć. Zobaczcie, jakie tu są. Jaka fajna traska. No dobra, to tyle. Dzięki, subskrybujcie, obserwujcie, komentujcie i wszystkie inne tam rzeczy, które pomagają rozwijać kanał. Heja!